Yeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel ötesi çok lezzetli bir elmalı kurabiye hazırlayacağız. Bu tarifi deneyen herkes farklı bir tarif aramıyor. Kesinlikle abartmıyorum. Kanalımda daha önce de tarifi 2 yıl önce paylaşmıştım. Çokça izlenmişti. Çok ama çok da sevilmişti. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Böyle çok dedim ama bunu gerçekten hak eden bir tarif. O yüzden şimdiden mutlaka kaydedin ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Öncelikle 4-5 adet orta boylarda elma aldım. Kabuklarını ince bir şekilde, neyse pek de ince sayılmazdı ama soyduktan sonra hemen hızlıca rendenin iri gözünden geçirdim. Elimle birazcık sıkarak fazla suyunu çıkarttım. Çok fazla suyunu çıkartıp sadece meyve şeklinde bırakmayalım. Yani lifi kalmasın. Ama birazcık fazla suyundan arındırmamız lazım. Bu tarif için çok önemli. Eğer fazla sulu kalırsa kurabiyemizi ıslatabilir. Elmalarımız artık hazır olduğuna göre uygun bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine her bir adet elma için 1 dolu yemek kaşığı kadar toz şeker ilavesi yapıp şeker içerisinde tamamen eriyene kadar orta ateşte sürekli karıştırarak pişirmeye başlayalım. Şeker içerisinde tamamen eridikten sonra tencerenin kapağını kapatalım ve elmaların tamamen rengini değiştirip yumuşamasını bekleyelim. Yeteri kadar piştiğini düşündüğümüzde kısık ayara getirelim ve ağzı açık bir şekilde ara ara karıştırarak suyunu tamamen çekmesini bekleyelim. Ve hızlıca üzerine fındık, fıstık, badem, elinizde ne varsa onlardan ekleyebilirsiniz. Eklemeden de yapabilirsiniz. Bu aşamada isteğe bağlı biraz tarçın eklenebilir. Ben o arada unutmuşum bu arada. O yüzden ilave etmedim. Tabi dediğim gibi ilave edebilirsiniz. Bu şekilde artık hazır oldu. Farklı bir kasenin içerisine aldım. Soğuması için bir kenara bıraktım. Tenceremi hemen yıkadım, hazırladım. 1 su bardağı kadar unu tencereye aldıktan sonra kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya başlıyorum. Hafiften renginin değişmeye başladığından zaten anlayacaksınız. Kokusu çıkınca da fark edersiniz zaten. Çok fazla kavurmaya gelmez. Birazcık kavurmanız yeterlidir. Hemen tencerenin içerisinde bekletmeden, çünkü yanabilir, farklı bir kaseye alalım. Tamamen soğuttuktan sonra elekten geçirelim. Püf noktası bu aşama, çok dikkatli olun. Mutlaka elekten geçirilmesi lazım. Kavurduğumuz unu elekten geçirdikten sonra hemen peşinden 1 çay bardağı kadar pudra şekerini geçirelim. 1 paket kabartma tozunu ve 2 su bardağı kadar da normal çok amaçlı unu ilave edelim ve tüm kuru malzemelerimizi bu şekilde elekten geçirmiş olalım. Kuru malzemelerimiz hazır olduktan sonra hemen hızlıca orta kısmına bir çukur açalım. Üzerine 125 gram kadar oda ısısında yumuşamış tuzsuz tereyağı, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta ve 2 dolu yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyelim. Yoğurdumuzda tatlı olmasına dikkat edelim ki lezzeti güzel olsun. Hemen elimizle hamuru karıştırarak yoğurmaya başlayalım. Bu arada tarifi farklı malzemelerle, yani farklı zamanlarda, mesela farklı marka tereyağı, farklı marka un, farklı boyutlarda yumurta ile hazırladım. Her zaman genellikle tam tuttu. Ama olur da sizin yumurtanız biraz fazla gelir, ununuzun cinsi farklıdır, tam kıvamı yakalayamazsanız eğer birazcık un veya tereyağı ilavesi yaparak istediğiniz kıvamı yakalayabilirsiniz.
Hamur hazır olduğunda elinizde böyle kum gibi dağılan, hissedeceksiniz zaten o kıvamı. Bu şekilde bir hamur olması lazım. Öncelikle 2 eşit ölçüye böldüm. Hemen bir kenara aldım. Ardından önce tezgahın üzerine bir tane yağlı fırın kağıdı serdim. Hamurlardan bir tanesini üzerine aldım. Elimle biraz genişlettikten sonra üzerini tekrardan fırın kağıdı ile kapatarak merdane ile baskı uygulaya birazcık açıyorum. Hamuru çok kalın bırakmayın ki kurabiyeleriniz böyle kibar bir görüntüde olsun. Hamur hazır olduktan sonra bir bardak ağzıyla veya yuvarlak kurabiye keseceğiyle yuvarlak şekillerde keselim. Kenarında arta kalan kısımları hemen çekip çıkartalım. Onu tekrardan hamura katacağız. Şimdi üzerlerine, yani orta kısımlarına iç harcından yerleştirelim. Tarifi 2 sene önce yine sizlerle farklı şekilde paylaşmıştım. Çok ama çok beğenilmişti. Gerçekten herkes aradığım tarif buymuş dedi. Mükemmel bir lezzet. İçinizde hiçbir kuşku kalmadan deneyebilirsiniz. Gerçekten deneyen herkes çok beğeniyor. Belki 1000 kişiden 2 kişi beğenmemiştir. Onun da sebebini pek bilemem. Yani herkes her şeyi beğenmez ama genellikle çok beğenilen bir tarif. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen elime küçük bir spatula aldım. Şöyle kenarlarını içe doğru getirdim. Elinizle de yapabilirsiniz ama ben daha düzgün, güzel görünsün diye spatuladan destek aldım. Ve güzelce kapatıyorum. Tamamına şekil verdikten sonra tepsilere dizelim. Toplamda 2 tepsi kadar kurabiye elde ettim. Hamurlara şekil verip tepsilere dizdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fanlı fırında pişmeye gönderdim. Fırından fırına pişme süresi mutlaka değişeceğinden kontrollü pişirmekte fayda var. Dilşat Hanım benimki 10 dakikada pişti deyip de fırının yanına hiç yaklaşmayıp 10 dakika süre tutarsanız bu iş olmaz. Gerçekten olmaz. Çünkü her seferinde ben süreyi bu şekilde söylüyorum. Yine dikkatli olun diyorum. Ancak bakıyorum yorumlarda işte belirttiğiniz sürede pişmedi. İşte pişmediyse birazcık daha pişirebilirsiniz. Her fırın aynı pişirmez. O yüzden kontrollü davranın diye özellikle belirtiyorum. Bu aşamada çok önemli bir püf noktası daha söylemek istiyorum. Şöyle ki kurabiyelerin nemlenmemesi adına kurabiyelerinize kesinlikle sıcak haliyle pudra şekeri serpiştirmeyin. Ve de eğer bekletirseniz bekleme aşamasında kesinlikle saklama kabınızın veya herhangi bir kabın üzerini sıkıca kapatmayın ki içerisinden nemlenme, buharlaşma olmasın. Bu şekilde sizlerle birlikte bir videolu tarifin daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğenmeyi, kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Benden hepinize bir çay dermişim. Keşke öyle bir şansım olsa. Deneyecek herkese afiyet, şifa olsun.